Matapos ang 17 bulan na retrieval operation kang otoridad sa nawawarang si Samson Abihoro, 72 anyos kang La Medalla Piudoran Albay, pasado alas 5 kasudmang hapon, kan ma-recover na ang hawak ni Abihoro na nagpapataw-pataw sa kadagatang pirang metro sa nang rayo sa pantalan kang Piudoran, sakop kang Barangay 4. Sigun kay Noel Ordoña, ang pamayo kang MDRRMO Piudoran, nasa state of decomposition na ang biktima. Alagaduli sa sulot kaning itom na short as in brief, tulos man ining nabisto kang kapamilya ni Abihoro. May makusog man tang makusog ang habagat, digdi sa moya, makusog ang mga ukol. May biglang luminataw duman sa mouth kan Panganiran River. Sa Bukana kan Panganiran River. Nagluwas duman ini, naglataw ini duman. Duman ini hari, naglataw. As in, ipinat pa din duman sa pamilya. Kan nanawawaran digdi sa La Medalla. As in, kinultermar ninta. Na yun agad inita sa sulog niyang brief buda supporter. May supporter ini tapos subel tami bila kan agum. Magigirumduman, banggi kang nakaaging Pebrero 18, kan mapabaretang nabutod si Abihoro matapos na magpurbar na magbalyo sa nag-apaw na tubig baha sa spillway kan Barangay La Medalla. Sa presente, na-turnover na ang bangkay kang biktima sa pamilyang nabayang kani. Mag-ingat po kita lalo na po sa pagtawid ta sa mga river, sa mga spillway. Dahil ini po nangyari ini makusugan paguran. Kung talaga pong delikado na nailing ka nag-aapaw, makusugan ang sulog o ang current, di na po na kita mag-try. Mientras tanto, sa syudad naman ng Tabaco, bangkay na kang madukaya ng hawak ang 17 anyos si Emerson Berdin Binamir, kan Bakakay Albay, sa baybayo na sakop kang Barangay Hacienda San Miguel, pasado alas 7 kasubong aga Hunyo 1. Ang biktima, enot man na napabaretang nawawara matapos na magpaaram sa mga kapamilya na magibusan na ning project alas 4 ning hapon kan Mayo 30. Sigun sa Tabaco CDRRMO, tulos na nagresponde ang Philippine Coast Guard matapos na maipaabot kang opisyalis kang barangay ang insidente. Tulos man dang ipigdara ang biktima sa Siga Hospital, asin duma naman nabistok ang pamilya. Coast Guard, kami ang nagpasubli kang basket stretcher mo kami ang nag-provide ning body bag mo ng ambulance service na nganing pag-abot ko sa baybayon ni disappear kami ang nagdala sa Siga. Siring pa man, then agad magkarigo sa dagat. Kung enot kundeng keriba, kung deta tao maglangoy, then na magpara balukbagi na magkarigo sa hararo na parte kang kadagatan. Sa presente, nakapatente ng bangkay kang biktima sa sendang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.